Ani khajani mare kising song je ani video nai tonai rong ni bagai belai belai hambai maya pharo ani kok khnai tong ni norok buri rong no sabo hamjagya tongba joto na hamjago buri rok hangka ke chelano sabo hamjagya tongba buri rok bo hamjagma tongo chela rong no chela rok tangai nijini burunyo yakarei kubui onyo burunyo hamjagna nang tamni bagai chela kubuni burunyo bukharana nang nijini burunyo bahai ke bo yakarei thangman tangai aro chela rok ni dasaya tong nangkhe buri rok ni dasaya bisi chela rok tangai onyo buri be hamjagna nang lokorok ang kisa comment khaisa de ang saya tongle tinile sasne bukha khologinyo saya hanga ke jekhini khini buri rok ni mang saya no chela no kisane bagi hamjagoi tamne bagi cover khanya nang chela ke sia buka kada buri nyo hamjagoi bukhani theiruwi hamjagoi tongo buri rogle no time pass khai tongo olok yaka rono olok tamo khai suicide khanyani lama phunok rono chela rong no atike belanyo saya klayo sini buri rok norok atai khaimani belanyo saya masabai ke masabai tongdi norok kubui onyo chela rok bai hamjakta tongdi je somoyo nung buni nukhong khana ni haika kaisa nukhongon tongni buni nukhongo thangai nung koita jaka nukhong sense khajinai nung kaisa nukhong khana thangake kaisa nokon tongdi duita tinta ta slaidi atike sini tibrasa buri rong no mokhang sokjago abo belanyo saya klayo ang buri ni kok mo insal khaimani thangya ang kaisa ani story ni kok samase jotono no nongni story bo atinyo ani kahini haing tongna norbo saimanai o kok no ang hamya wasipuno sayako tai kaisa kok ka haise asuk dinisini chelarok no suicide khaimani kabangma borong no nugo jekhini kini thangake tamni bagai suicide khai hingake brini bagai mang tamni bagai brini bagai asuk sini chela sikarok tangi suicide khaina nangkana buri rok tamsuk kobor slambai chelarok no asuk kobor ta khasidi hamjagna ka masaboi hamjak tongdi buri rok chelarok no magni magtam hamjagena yakaruna time pass khaina apo belanya hamya kok belai sitra tomong sabo norok atai khamani belanya saya lukorok bo belanya sajagi atai rok no support khaya buri rok bo saimana lukorok atai rok no kep no support khaya tomong sira tongnai rok no tongna hangka kaham ke tongdi masabani tongdi nongni tomong se duijona tinjona chalawai hamjaka ke sini lukorok nongno nasigoi tamo sasinai sini borok ni no bumung nostongo norok khasia sini tirpani buri rok norok khasiba sidi bufro khasiba sinai sin tibrasa kising tibrasa theitonga ke bahake sanai asuk ang kok kobang sana thanglia tini ni bagai asukna ani kok je norok mansak e video share khaidi asukno jotono no hambai।